Ugiye kubisuzuma neza, aho ngeza usanga atunganije neza, mugabo nishigwa mu ngiro ry'aya mategeko rizana akarengane, umuntu yitwaje iki canke kiriya. Rero sinibaza ko ukungana kuba guhagaze ku kuvuga ngo okay, mushobora kuvuga muti mwebwe mwanganye kubera ko hari abakenyezi babiri n'abagabo babiri, ko arico gica gituma umuntu avuga ati ubu rero ndafise uburenganzira, ko mushobora kuba mungana mugabo mu gitigiri mugabo murenganijwe, mudafise ijambo ringana, mutubahirijwe mu gateka. Nibaza ko ikintu gihambaye rero, je nabivuze kuva mu ntango, birashobora gushika mu gihugu nk'u Burundi. Turabona yuko abakenyezi mu biharuro bihari ni na benshi gusumba abagabo, biriko biragenda bigenda muri ubwo buryo. Igihambaye ntibihagaze nka bihagaze ku kubahiriza agateka k'umuntu, cane cane k'umukenyezi, kugira ngo ntihagire n'umwe agira uburenganzira bihagaze ku gitsina ngo asumvye uyundi. Habuze iki kugira abakenyezi bangane n'abagabo, kuva ku nzego zo hasi uduga uja no ku nzego zo hejuru? Turabona ko batangana. Dufatire nko ku bakandida présidentiel. Parité. Nyine muyaranje n'umukenyezi umwe yari ahari, mwebwe nyine abashinga nahe gusa. Uraraba neza ko ndashobora kukwitwarira, kuko urahejeje kunyagiriza. Ingorane mfise ni imwe gusa, ni ukubera ko umbajije ikibazo ntatahura igituma atazanye candidature yiwe. Ikibazo nta na hamwe hari handitse yuko utegereza kuba uri umugabo kugira ngo wemererwe, nta na hamwe. Ikibazo niko reka atateye intambuko. Ijambo kungana mu kuryitondera, kuko sinibaza n'abantu bose ku isi ntibangana, kandi ntibizokunda ko umuntu wese angana n'uyundi. Abantu bose baratandukanye kugira ngo buzuzanye. Turi kubishyira hagati y'umugabo n'umugore, canke abirabure n'abazungu, canke umuntu wese, ni byiza ko atandukana n'abandi kugira ngo akenere abandi kandi buzuzanye. Nibaze yuko kurondera ukungana kumbure mu yandi majambo canke mu zindi ndimi biratandukanye n'ingene twobivuga mu Kirundi. Ni ukugira uburenganzira bungana canke kugira amahirwe angana co kimwe, bijanye no kubahiriza agateka kazina muntu. Nageze kuvyiyumvira ko nkoresheje ibimenyetso dukoresha mu biharuro, nkavuga mbega umuntu yofata umugabo, afata umugore, agaca twa tundi turi bingana. None iyo umuntu ariko arateranya kimwe avuga ngo bingana, mbega bogira bisumba canke bisumbwa, eh? Nakahe kamenyetso ukoresha? Usanga muri utu twose nta na kamwe kodufasha. Mbwa hari akamenyetso tudakoresha kenshi mu biharuro, usanga umengo ni bingana gaciyemo umurongo, bakunda kwita ngo ni différence, différent. Abantu baratandukana kugira ngo buzuzanye. Rero hari igihe tuvyitiranya, tugasanga tuvyitiranije uburenganzira. Uravye amategeko, nibaza ko amategeko y'u Burundi, ugiye kubisuzuma neza, aho ngeza usanga atunganije neza, mugabo nishigwa mu ngiro ry'aya mategeko rizana akarengane, umuntu yitwaje iki canke kiriya. Rero sinibaza ko ukungana kuba guhagaze ku kuvuga ngo okay, mushobora kuvuga muti mwebwe mwanganye kubera ko hari abakenyezi babiri n'abagabo babiri, ko arico gica gituma umuntu avuga ati ubu rero ndafise uburenganzira, ko mushobora kuba mungana mugabo mu gitigiri mugabo murenganijwe, mudafise ijambo ringana, mutubahirijwe mu gateka. Nibaza ko ikintu gihambaye rero, je nabivuze kuva mu ntango, birashobora gushika mu gihugu nk'u Burundi. Turabona yuko abakenyezi mu biharuro bihari ni na benshi gusumba abagabo, biriko biragenda bigenda muri ubwo buryo. Igihambaye ntibihagaze nka bihagaze ku kubahiriza agateka k'umuntu, cane cane k'umukenyezi, kugira ngo ntihagire n'umwe agira uburenganzira bihagaze ku gitsina ngo asumvye uyundi, hanyuma amategeko akubahirizwa kuri bose. Rero nibaze yuko ico mwashatse kubaza, jeno garuka ko nk'ico twiteze gukora ni uguhimiriza abakenyezi, kubakangurira gutahura uburenganzira bwabo kugira ngo binjire mu kibanza bakwiye kubamwo. Hari umutegetsi umwe ntokubaka kuvuga ngaha, sinzi ko ari umutegetsi cyangwa umurongozi, ko twari turi ahantu turi kumwe, hanyuma aca ahamagara mu ifoto ati: "Ndakeneye abakenyezi nibaze twarabahaye 30 cyangwa 40%." Ntibyankundiye ko nihangana, ko naciye mvuga: "Mwarabahaye, reka si ibyo mubaha, ni uburenganzira, si ikintu cyo guhabwa." Sinifuza ko abakenyezi mu Burundi basubira guhabwa ibintu. Barikwije, bakwiye kumva iteka ryabo, bagahaguruka muri iryo teka, bakarikorera, bakabandanya gushikaho nibagera ku rugezo basumvye abagabo muri ibi canke biriya. Mugabo bibe bivuye ku gutahura iteka. Ico igikenewe gusa ni uguhimirizwa no gutahuzwa uburenganzira basanzwe bafise. Ariko rero tukavuga ngo ni ukungana, bishobora konona gusumba ico vyokiza, kuko ni vyiza yuko sivuze ngo hariho ngo umugabo ategeza kuba ngo arahambaye umukenyezi. Sanzwe n'ibintu nsanzwe nigisha kuva kera, nta na hamwe turiko turaraba n'ingene Imana yaremye abantu canke mu ijambo ry'Imana ushobora gusanga yuko umwe afise agaciro kanini gusumba uyundi. Oya, ni mugabo barashobora gukoresha ibimenyetso cyo kuvuga ati umwe ni umutwe, uwundi ni umubiri n'akarorero. Alors nta kuntu ushobora kuvuga ngo kimwe kirashobora kuvuga ko gifise agaciro gusumba kandi byose bigize umubiri umwe. Donc rero novuga yuko abakenyezi bafise uburenganzira nk'ubw'umuntu wese, nk'ubw'Umurundi wese, nk'ubw'Umurundikazi wese, ariko igikenewe ni ukubibakangurira kubimenya kugira ngo binjire mu